pangtung lapulo, itum Labour Union tame itum bang det kaprek kedun lo tame itum Karbi Anglong ke laso abang avelang, lasi itum tame la labour a-class atum tame itum ta a-rule ba constitution pen itum ta klem ponnang. Laso aphansi non la alangli Manas Kramsa ta aphanta nangkehanglo, lasi ilitum tame chedondunsi alangliphan lamchak chepidunlo, klem ponpo, bor-idunpo pusi itum ta lamchak chepi ponlo, East pen tame lasi non la May Day katalon pen tame itum ta chedondunlo, alangli nangpikhat pen lasi itum ta isi ber kedo aphan bor-i ponpo, lapen itum ta vangpo, lasi nangtalon aphan vangpo, lapen itum ta la branch lapen area committee tame itum senglonglelang, atari itum sonsi pass lang. Amatsi itum bor-i ponpo, non dampo, itum ta cheseng dampo, lapen pachethang aphan bor-i dampo. Nanglimen, nanglimen abang? Nelimen Dhonsing Rongpi. Arpu abang? Arpu abang neli East along ke mei pusi klembom no. Sa president aphan sitame pini neli hang nangkoklo, mate pini labangso kachingvai padopo nangkoklo. Lasi nelitum pini ladak kachingvai along kacheparai pon abangke non kevangji International Labour Day, mate May tarik 1. Lasi laso ahut nelitum dak West Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi alongsi nelitum padoponpo. Lasi labangso ilitum neli kachinghon akorte lapen ingjir Karbi Anglong arat atum aphan sitame labangso ateng pen nangpachetongdunji aphansi nelitum kadokave aphan sitame kachiningri padoponlo. Athe May Day abangke International Labour Day, pirthe danglong ta laso aron ketheneilo apotsi nelitum Labour Union East lapen West pini kachingrum lapen kachingvai pon abangke Labour Day abangke nelitum pen akaprek abangke kedengdedetji aphansi nelitum kachiningri padoponlo. Athe kedamtang apor abangke kaprek kaprek a-political party atum ta kedeng do. Lasi nelitum ke isi a-political party hoi pen kali, lasi kadokave kachinghon akorte bangphu bangphi atum sitame laso abangke pachetongdun nangji. Athe ilitum pachetongdun nang abangke isi union, labour union pulote ilitum keklem atum arat saidelo apotsi labangso keklem along ke kadokave atum ta pachetongdun nangpo. Lasi laso pachetongdunde det abangphu pulote kopine kaprek atum nangchetongdunde det abangphu pulote lake nelitum kopilo pupo, alangliphansi nelitum ladak aron pen deng nangkokpo. Lasi nelitum kachiningri padikrim abangke labour union atumsi la kangthur ning asailo sitame ilitum kedamtang ave atum kamatha tong un-e apotsi kaprek a-political party atum kedeng lason ta dokoklo. Lasi nelitum abang pining pen an abangke non kedamtang sitame nelitum ningkan kethom phli lo dengbom sitame non ke nelitum aron, nelitum aron alo along langbomsi ilitum kadokave ta laso ateng pensi nangpachetongdun nangji pu abangsi nelitum kachiningri padolo. Lasi laso asai abang abangphutin atum ta ne ta inut keklem abangphu lo pu jongsi nangli chipu tanglo pulote laso along nangcherapdunji aphan, welcome dunji aphansi nelitum chiningrilo. Lasi ning aklong pen nangpatirpidunji aphan, nangcherapdunji aphan ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum council sitame do, alanglitum along sitame kedamtang apor ke nelitum chetongdam longlo. Nelitum sopatu sorengre lampatu lamplangple. Athe nelitum chetongdam sitame nelitum labour union atum aphan nangcherapdun thangnat ta avelang. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum abangke ningduklo. Lasi non laso aningkan abangke nelitum la Assam along mesen aluhi kehang aphan sitame nelitum rat aphan pachiniponlo. Lasi laso ahut along nanglitum council atum sitame nangpachetongdunji aphansi chiningri padolo. Lapen nelitum Karbi Anglong arat atum sitame labangso asai along abangke ilitum arsikrung pen abang ilitum emethang edet kacheraikomji aphan ke ilitum abangphutin atum ta ardi abang nangchipidun nang. Lasi langdam lonang Karbi Anglong along non kedotang an ke 30 department do, sitame 30 department atum sitame nangcherap chetudunji aphan abangke kenangsotlo. Lasi ne kam keklem atum pulote mane isivet nangpo. Lasi nelitum abangke labour union raikom asaikhi mane kam chongdat chotulu atum aphan keraikom abang. Mane chongdat chotulu atum aphan komat anam kepipe lahai atum aphan sitame nelitum abangke mane kacheparidunji aphan, chepakengdunji aphansi lahai asai denglo. Lasi nelitum lahai asai ta kedengponji aphan kachesik dolo sitame monit atum sitame neli ta inut keklem abangphu pulote lahai ta ilitum ardi abang chipi abang kenangsot sita kedamtang apor abangke lahai ta ilitum ardi chipipe abang ta dopik hangyang la. Lasi lahai ta ilitum non kevangji pen abangke ning mathapo pusi ning thelo. Ante sir, ante nanglitum non la international ni sodak kangsai pani ason Do ma nanglitum? Lake nelitum a-president lapen secretary aphansi nep nangkokpo. Lasi 1926 a-act ateng pensi nelitum dam nangkokpo. Lasi nelitum kachiningri abangke deng nangnelo pu abangsi chiningrilo lapen nelitum pen akaprek organization atum pusitame deng un-elo, deng longlelo pu abanglo nelitum. Jongsi alanglitum jongsi la International Labour Day talon dunji pulote nanglitum alongsi nangcherap nangchetongdun nangpo lapulo ma nanglitum matha abang? Mane permission pipelo, je isi kachingrum angthek along jongsi aru nangchethakdun tu lang pulote lake ilitum mesen angthek kalidetlo, lake ilitum kopilo pupo ilitum Karbi pusita chipu akam ta avedetpo, lasi ilitum ke isi unity, union pulote isi unity do nangpo, kachingrum angthek do nangpo, jongsi ilitum kachingrum angthek dolo pulote lahelo ilitum angsong langsose kangthur pon unji. Lasi isi labour union pen pulote lake lamso kali, lake kethenei asai pinak, lasi laso ateng pen ke ilitum kadokave ta kemanghuhedetji aphan lapen ke abangphutin atum sitame laso abangke ardi thetan pen ke chipirep nangpo pusi neli. Lapen nanglitum East West pen bang ko-an do, lapen nangtum bang ko-an do? East North abangke non kevangji aporsi dengbomlang, labang non mo president si pachinipo, lapen West North sitame itum dengbomlo, sitame East aphan kanghong ajoksi neli abang asapso nelo, lasi non kevangji apor abangke la West along abangke la-ansosi itum tangdangbompo, mate non ta chingki chethanbomlo, lapen West North, lapen East atum sitame la-an keklem ponji aphan mo la alangli kosonsi keklem kedamji ma sitame alangli le nangpachethan. Ante non nanglitum pendet ma mati East West nanglitum talon dunpo? Lasi laso ahut asai kedeng ponji abangke East lapen West lasi pini jon ke mane isivet neli kisi keseng pinaklo pusi la longni mane kachingrum si padopo lapen kilometer 3 abangke armung kachejeng sitame nelitum padopo, bang 4,000 akekom nai sitame bang 4,000 do ning lapen ilitum Karbi Anglong along ke organization kedo sitame laso organization abangke ilitum akekom nai sitame isi isi organization pen bang 100 le do sitame sen alam lo si isi isi organization pen jongsi 6,000 do pulote la ta mesen alam lo ta akekom nai sitame isi isi organization pen nangchetongdun ko-an ma ke-un la-an lo sitame akekom nai ta pangrumtep pen ilitum Karbi Anglong along population East West pangrumtep lote penang an lakh do sitame akekom nai si pulo bang 4,000 armung kachejeng ponji aphansi nelitum kamatha dolo lapen India lapen ladak Karbi Anglong district aphan sitame pirthe adang nangpachethangji nangpachiniji aphansi nelitum abangke laso ahut abang sai dengponpo, arni abangke April 30, May tarik 1 abangke lahai asai ta deng nangkokji. Amatsi la April 30 abangke adap baji 9 aporsi nelitum la armung kachejeng abang padopo. Langhan nelitum asai hem pen Langsudo Tinili ansi nelitum mane isi kachesik padolo. Lalo. Chalo, ma'am.